Bo serca Jego żąda i pragnie serca naszego dla nas mógł uczniom rana zadana. Kochajmy Pana, kochajmy Pana. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. I z duchem Twoim. Witam wszystkich zgromadzonych na tej pięknej, niedzielnej mszy świętej. Chrystus Pan sam nas zaprasza na swoją ucztę, na swoje wesele, z którego mamy wynieść jak najwięcej łask Bożych, które mają pomóc nam w trwaniu przy Panu Bogu i w drodze ku świętości. Mszę świętą sprawuję w intencji parafian dla żywych, prosząc o Boże błogosławieństwo, a dla zmarłych o radość życia wiecznego w Królestwie Niebieskim. Przeprośmy Pana Boga za nasze grzechy, abyśmy mogli z czystym sercem złożyć tą najświętszą ofiarę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się nie zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy doprowadzi nas do życia wiecznego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wysokości Bogu. A na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami, albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, w chwale Boga Ojca. Amen. Módlmy się.
Boże, Ty przez przebaczenie i litość najpełniej okazujesz swoją wszechmoc. Udzielaj nam nieustannie swojej łaski, abyśmy dążąc do obiecanego nam nieba stali się uczestnikami szczęścia wiecznego przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Czytanie z księgi proroka Ezechiela. To mówi Pan Bóg. Wy mówicie, sposób postępowania Pana nie jest słuszny. Słuchaj jednakże, domu Izraela, czy mój sposób postępowania jest niesłuszny? Czy raczej wasze postępowanie jest przewrotne? Jeśli sprawiedliwy odstąpił od sprawiedliwości, dopuszczał się grzechu i umarł, to umarł z powodu grzechów, które popełnił. A jeśli bezbożny odstąpi od bezbożności, której się oddawał i postępuje według prawa i sprawiedliwości, to zachowa duszę swoją przy życiu. Zastanowił się i odstąpił od wszystkich swoich grzechów, które popełniał, i dlatego na pewno żyć będzie, a nie umrze. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Wspomnij, o Panie, na swe miłosierdzie. Wspomnij, o Panie, na swe miłosierdzie. Daj mi poznać Twoje drogi, Panie, naucz mnie odchodzić Twoimi ścieżkami. Prowadź mnie w prawdzie według swych pouczeń. Boże, Zbawco, w Tobie mam nadzieję. Wspomnij, o Panie, na swe miłosierdzie. Wspomnij na swoje miłosierdzie, Panie, na swoją miłość, która trwa od wieków. Nie pamiętaj mi grzechów i win mojej młodości, lecz o mnie pamiętaj swoim miłosierdziu, ze względu na dobroć Twą, Panie. Wspomnij, o Panie, na swe miłosierdzie. Dobry jest Pan i prawy, dlatego wskazuje drogę grzesznikom. Pomaga pokornym czynić dobrze, uczy pokornych dróg swoich. Wspomnij, o Panie, za swe miłosierdzie. Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Filipian. Bracia, jeśli jest jakieś napełnienie w Chrystusie, jeśli jakaś moc przekonująca miłości, jeśli jakiś udział w duchu, jeśli jakieś serdeczne współczucie, dopełnijcie mojej radości przez to, że będziecie mieli te same dążenia, tę samą miłość i wspólnego ducha, pragnąc tylko jednego, a niczego nie pragnąc dla niewłaściwego współzawodnictwa ani dla próżnej chwały, lecz w pokorze oceniając jednych drugich za wyżej stojących od siebie. Niech każdy ma na oku nie tylko swoje własne sprawy, ale też i drugich. Niech was ożywia to dążenie, które było w Chrystusie Jezusie. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Alleluja, alleluja.
Pani i z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Chwała Tobie, Panie. Jezus powiedział do arcykapłanów i starszych ludu: Co myślicie? Pewien człowiek miał 2 synów. Zwrócił się do pierwszego i rzekł: Dziecko, idź dzisiaj i pracuj w winnicy. Ten odpowiedział: Idę, Panie. Lecz nie poszedł. Zwrócił się do drugiego i to samo powiedział. Ten odparł: Nie chcę. Później jednak opamiętał się i poszedł. Któryż z tych 2 spełnił wolę Ojca? Mówią mu: ten drugi. Wtedy Jezus rzekł do nich: Zaprawdę powiadam wam, cennicy i nierządnice wchodzą przed wami do Królestwa Niebieskiego. Przyszedł bowiem do was Jan, drogą sprawiedliwości, abyście mu nie uwierzyli. Cennicy zaś i nierządnice uwierzyli mu. Wy patrzyliście na to, ale nawet później nie opamiętaliście się, żeby mu uwierzyć. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Bracia i siostry, wychodząc z założenia tego, że w tym tygodniu będziemy przeżywać my jako księża Michalici, ale również cały Kościół na całym świecie, wspomnieniem świętych archaniołów. Dla nas ten rok księży Michalitów jest szczególnym rokiem, bo właśnie od dzisiaj rozpoczynamy główne uroczystości podzięki, wdzięczności Panu Bogu za otrzymane łaski w zgromadzeniu świętego Michała Archanioła, ale w sposób szczególny za kanoniczne zatwierdzenie naszego zgromadzenia świętego Michała Archanioła, które odbyło się 9 lat po śmierci naszego ojca założyciela, świętego Władysława Markiewicza, 100. rocznicę naszego prawidłowego stwierdzenia zgromadzenia. Dlatego dzisiaj chcę kilka słów powiedzieć o świętym Michale Archaniele, tak wielkim patronie, którego my, księży Michalici, w sposób szczególny szanujemy i darzymy wielką cześcią i hołdem. Hetman Wojska Niebieskiego, jak powie święty Hieronim, rzeczywiście jest księciem aniołów. Czemu? Ale nie zawsze tak było. Otóż u mistyczki Marii Zagret można dokładnie, szczególnie przeczytać, na czym odbywał się ten bunt aniołów w niebie. Ona owszem opisuje, również tak jak my ludzie zostaliśmy poddani próbie Pana Boga, również i aniołowie zostali poddani tej próbie. Jakiej? Bo ona mówi, że kochać prawdziwie można tylko w wolności. I tą wolnością zostaliśmy obdarzeni. Również tą wolnością zostali obdarzeni aniołowie w niebie. I dlatego odbył się bunt w niebie. A dlaczego? Co było taką wielką przyczyną tego buntu w niebie? Otóż, kiedy Pan Bóg w swojej dobroci przedstawił aniołom w niebie cały plan, który czeka zbawienie ludzkości, aniołom to nie spodobało się. Powiedział tak, że przyjdzie moment, że ludzie zbuntują się, tych, których ja stworzyłem. Ale to swojej wolnością nie uczynię. Ja ich do tego nie zmuszę. Ale również mówi, że ja ich samych nie zostawię. Ja wcielę się w to ciało ludzkie. I aniołom to nie spodobało się. Jak Stwórca, który stworzył człowieka, wcieli się Bóg w to ciało ludzkie, ułomne, skłonne do grzechu. Podniósł się bunt. Ale to jeszcze było nic. Jak pisze Maria Zagret. Dokładnie w swojej książce opisuje miasto Boga, że kiedy aniołowie dowiedzieli się, iż mianowicie, że Pan Bóg stworzy jeszcze matkę niebezpieczeństwo Panu Bogu, to oni totalnie odeszli od Pana Boga. I jak opisuje Księga Apokalipsy świętego Jana, 1/3 aniołów
z nieba spadła. Została strącona. Czemu? Bo kiedy podniósł się bunt, aniołowie chcieli być równi Panu Bogu. Właśnie ten jeden z pięknych archaniołów, archanioł światła, Lucyfer, który powiedział: ja chcę być równy Panu Bogu. Miał być światłem, a stał ciemnością. Chciał, ta piękność jego zniszczyła. Co dzieje się z nami, z naszymi duszami, z człowiekiem, kiedy człowiek uwierzy, że on prawdziwie jest potężny. Wtedy mu Pan Bóg nie jest potrzebny. I to dzieje się po dzień dzisiejszy. Zobaczcie, kiedy to było. Pan Bóg stworzył nas kiedy? A wszystko jest. W naszym świecie odbyło się to, co odbyło się również w świecie anielskim. My wierzymy, że jesteśmy piękni, że nam Pan Bóg nie jest potrzebny, kiedy my mamy wszystko do życia. I dokładnie to odbyło się w niebie. Ale wtedy powstał najmniejszy z archaniołów, jakiego Lucyfer nazywał Michałek. Tak, obraźliwie Michałek, który wstał i powiedział: któż jak Bóg jest godzien, aby był zgrzony? Któż jak Bóg jest godzien, aby Go wielbić? Przecież On jest naszym Stwórcą i Panem. I wtedy ci aniołowie, którzy powiedzieli, że chcemy służyć Panu Bogu, wolności. Nikt tego nie słyszał, zostali w służbie przy Panu Bogu i służą dzisiaj nam, również ludziom. A ta część aniołów została strącona do piekieł, która w dzień dzisiejszy lata i kusi nas do złego, abyśmy uwierzyli, że naprawdę my jesteśmy wielcy i poważni na tym świecie, że to od nas zależy, w którą stronę świat będzie kręcić, w prawo albo w lewo. I rzeczywiście, jak widzicie, dobrze udało się Lucyferowi to uczynić. Ale to jeszcze nic. Pan Bóg nie zostawia nas samych, bo posyła do nas aniołów i świętych, którzy walczą o nas i pokazują, że również w wolności człowiek może zawalczyć o Pana Boga, o prawdziwą miłość do Pana Boga. Otóż święta siostra Filimena, która żyła w San Colombo w Hiszpanii, w swoich gorących modlitwach zapytywała Pana Boga, co mam uczynić, aby zapewnić większą chwałę Panu Bogu na ziemi, aby rozprzestrzenić chwałę Bożą. Wtedy pewnego razu ukazał się jej święty Michał Archanioł, który powiedział: rozgłaszaj moją wielkość, głoś wszędzie o mojej wielkości, mów wiele o mojej potencji. Bracia i siostry, Michał Archanioł chce nam pomóc w walce ze złem. Przecież ta modlitwa, którą codziennie odmawiamy w tej kaplicy, również my księże Michalicie, ale również już teraz w kościele Białorusi. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce. Ale w jakiej walce? W walce z duchami nieczystymi. W walce ze złem, które mnie kusi. W walce, abym mógł wybrać Pana Boga i rzeczywiście mógł wierzyć, że Pan Bóg chce dla mnie tylko i wyłącznie dobra, bo po to mnie stworzył, abym ja szedł i ty, bracie i siostro, do Pana Boga w świętości. Otóż ta sama siostra Filimena opisuje w swojej książce: ujrzałem najświętsze serce Pana Jezusa, napełnione miłością do ludzi i idące przez drogi świata, utrudzone, skłaniające się w prawo i w lewo, doznające przeróżnych ból. I zostało przebite. I z tego przebitego serca wypłynęła krew, która urzezniała ziemię. I wtedy pisze, zauważyłem, że to serce, do tego serca przybliżyło się dwie gwiazdy. Jedna gwiazda od strony boleści, piękna i przezroczysta, było to Najświętsza Maryja Panna. Druga gwiazda, również piękna i jasna, był to święty Michał Archanioł od strony miłości Pana Boga. Wtedy Najświętsze Serce zamieniło się również w gwiazdę.
I Chrystus Pan mówi do Matki Bożej: niechaj się mi stanie, o co prosisz. Matka Boża mówi do świętego Michała: roznieś, co Syn mi daje. Święty Michał Archanioł odpowiada: któż jak Bóg. Opisuje dalej święta siostra Filemena w trójkącie gwiazd. Ujrzałem obraz opatrzności Pana Boga, bo Matka Najświętsza chciała wyobrażać nam łaski. Pan Jezus sam chciał rozdawać te łaski, dawać ludziom. A święty Michał Archanioł był gotów przynieść do nas te łaski Bożej miłości. Bracie i siostry, szczęśliwy naród, szczęśliwy człowiek, szczęśliwa rodzina, którzy się całkowicie poświęcą świętemu Michałowi Archaniołowi. Ci nigdy nie stracą Boga z swego serca. Ci nigdy nie zostaną pozbawieni światła w drodze ku świętości. I jest, jak opisują przykłady święci, sporo objawień świętego Michała Archanioła. Jedno z takich odbyło się w dzisiejszej Turcji. Była noc. Gwiazdy spławiły anatolijskie niebo, należące do starodawniej Frygii, dzisiejszej Turcji. W pewnym domu przeciętnym mężczyzna już od kilku lat nie mógł zasnąć. A co było powodem tego? Że w jego domu urodziła się córka, która była niema, nie mogła mówić. Tej nocy właśnie we śnie ukazał się temu człowiekowi święty Michał Archanioł, który powiedział: jeśli chcesz, by twoja córka odzyskała dar mowy, niech napije się wody ze źródła, powiedział mu ktoś we śnie. Ojciec znał, gdzie jest źródło, ale do końca nie wiedział, co się z nim dzieje, bo był poganinem, człowiekiem niewierzącym totalnie w Pana Boga. Nie znał Pana Boga. I wtedy zapytał o śnie: kto ty jesteś? Odpowiedział: ja jestem święty wódz wojska niebieskiego. Ojciec zapytał drugi raz, ponieważ nie zrozumiał: kto ty jesteś? Odpowiedział: jestem Michał Archanioł. Wtedy ojciec do końca nie wiedział, co się wydarzyło, ale wiedział jedno, że musi natychmiast udać się do tego źródła. I poszedł z swoją córką, która napiła się wody, i córka odzyskała dar mowy. Od tego czasu rodzina nawróciła się, przyjęli chrzest, ale jako wotum wdzięczności na tym miejscu pobudowały sanktuarium, które można oglądać na dzień dzisiejszy. Do tego sanktuarium podróżują tysiące pielgrzymów i otrzymują łaski od Pana Boga dzięki wstawiennictwu świętego Michała Archanioła. Bracia i siostry, my w drodze ku świętości nie jesteśmy sami. Pan Bóg posyła do nas aniołów i świętych, abyśmy skorzystali z tak wielkiego daru, którym są aniołowie i święci. W tym tygodniu, dokładnie 29, będziemy przeżywać wspomnienie świętych archaniołów Michała, Gabriela i Rafała. Ale również 2 będziemy przeżywać kastrycznika wspomnień wszystkich naszych aniołów, patronów, których my mamy. Również muszą natrudzić się przy nas, w naszej drodze, aby nam wskazać Pana Boga, aby nie naruszyć naszej wolności, aby pokazać, że człowiek powinien iść w stronę Pana Boga, bo bez Boga nie zwycięży nic. Tylko z Bogiem można zmienić świat. Jak spodobały się mi bardzo wczoraj te słowa świętej siostry Faustyny, które zostały przeczytane tu u nas na nabożeństwie o 15 godzinie Miłosierdzia Bożego. Święta siostra Faustyna w swoich modlitwach gorących prosi: Panie Jezu, zabierz od naszego klasztoru ten krzyż, który włożyłeś. A Pan Jezus objawił się i mówi: wszystko wysłucham, ale tego krzyża nie zabiorę, dlatego że póki nie nawrócą się, nie zabiorę tego krzyża. Bracia i siostry, póki nie nawrócimy się, nic w naszym życiu, nic w naszej rodzinie, nic w naszym kraju nie zmieni się. I o tym macie zapamiętać. Te słowa macie wryć sobie w serce. Bo święty Michał mówi: któż jak Bóg?
i nie ma nic ponad Boga. Wierzę w Niego Boga. Wszechmogącego, Stworzyciele nieba i ziemi, wszystkie rzeczy widzialne i niewidzialne, i biednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest rodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światło ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia wstąpił z nieba i ze sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jak oznajmią Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków: wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół, wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Słowo ludzkie bardzo często są puste i nieprawdziwe. Słowo Boże jest zawsze wierne. Dlatego z ufnością idźmy z naszymi prośbami do Pana, który przyrzekł nam pomoc. Módlmy się za wszystkich wierzących, by słowo modlitwy pokrywało się u nich z życiem. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za ludzi mających jakąkolwiek władzę, by ich słowa i obietnice były zawsze dotrzymane. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za małżonków, by nie łamali słów swojej miłości i przysięgi. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za parafian wierzywych o Bożym błogosławieństwie, potrzebnych łaskach, zdrowia, dla zmarłych o radość życia wiecznego w Królestwie Niebieskim. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za naszą ojczyznę, prosząc o bratniej miłości, o sprawiedliwości, spokoju w sercu, a również o nawróceniu dla każdego z nas. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za nas samych, byśmy dotrzymywali słowa danego Panu Bogu i ludziom. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie. Z wielką pokorą przepraszamy Cię, Panie, za to, że nasze postępowanie były tyle razy pustymi słowami i prosimy Cię gorąco, byś dodawał nam siły do wiernego wypełniania każdego słowa, z którym do Ciebie idziemy przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Ja wiem, w kogo ja wierzę, starością duszy mej, mój Pan w tym sakramencie, pełen potęgi swej, to ten, co zstąpił z nieba, co życie za mnie dał i pod postacią chleba pozostać z nami chciał. To ten, co zstąpił z nieba, co życie za mnie dał i pod postacią chleba pozostać z nami chciał. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich, na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Miłosierny Boże, przyjmij z upodobaniem naszą ofiarę i spraw, aby przez nią otwarło się dla nas źródło wszelkiego błogosławieństwa przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Chore serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godny to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe dla nas zbawienne, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali. Panie Ojcze, niebieski, wszechmogący, miłosierny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. On bowiem litując się nad grzesznymi ludźmi, narodził się z Maryi Dziewicy. Przez swoją mękę na krzyżu wybawił nas od śmierci wiecznej, a zmartwychwstając dał nam wiekuiste życie. Dlatego z aniołami, archaniołami, z wszystkimi chórami niebios głosimy Twoją chwałę, razem z nimi wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Osana na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Osana na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości, dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i
i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i dziewic zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Tadeuszem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, świętym Michałem Archaniołem, aniołami, błogosławionym Bronisławem Markiewiczem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowo, śmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybacz nas, Panie, od zła wszelkiego, dasz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom, pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę Twojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, w której żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży,
Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowa, a będzie uzdrowiona dusza moja. Pan Jezus już się zbliża, już puka do mych drzwi. Pobiegnę go przywitać, z radością serce drży. O szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza mnie. O Jezus, pomóż laską, bym godnie przyjął Cię. O szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza mnie. O Jezu, laską, bym godnie przyjął Cię. Nie jestem godzien, Panie, byś w sercu moim był. Tyś królem wszego świata, a ja jest marny pył. O szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza mnie. O Jezus, pomóż laską, bym godnie przyjął Cię. O szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza mnie. O Jezus, pomóż laską, bym godnie przyjął Cię. Gdy wspomnę na me grzechy, to żalu płyną łzy, bom serce Twoje zranił. O Jezu, odpuść mi. O szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza mnie. O Jezus, pomóż laską, bym godnie przyjął Cię. O szczęście niepojęte, Bóg sam odwiedza mnie. O Jezus, pomóż laską, bym godnie przyjął Cię. Módlmy się. Wszechmogący Boże, niech najświętniejszy, najświętszy sakrament odnowi nasze dusze i ciała, abyśmy przez uczestnictwo w ofierze upamiętniającej śmierć Chrystusa mogli się stać współdziedzicami Jego chwały, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Ogłoszenie duszpasterskie, 26. niedziela zwykła. 29 września, w wtorek, święta świętego Michała Archanioła, opiekuna Mińskiej Mogilewskiej,
провінції Костьола і конгрегації святого Архангела Михайла, до якої ви приналежите, а так само святих Габріеля і Рафала Архангелов. 30 вересня у середу успомін святого Єроніма, пресбітера і доктора Костьола. 1 кастричника у четвер успомін святої Тереси от Дитятка Єзус, панни і доктора Костьола. 2 кастричника у п'ятницю успомін святих аньолов-охотников. Сьогодні у нас айцов Михайлитов, як я вже сказав у Казані, розпочинається юбілейний год стагоддя затвердження конгрегації святого Михайла Архангела, который будет тривати до 21 года 29 вересня. Кожен день в нашій каплиці триває адорація Пана Єсуса у найсвятішій сакраменті у інтенції нашої родини. У неділю, понеділок і суботу от 14 до 19 годин. Во вторник от 19 до 21, у середу, четверг и пятницу от 14 до 21. Такие зміни, тому що ми, ксяндзи Михайлити, виїжджаємо на встречу нашу айцов далеко на родище, поэтому во вторник адорация будет от 19, czyli от Святой Миши до 21. Сегодня о 12 године у нашей парафии, где мы працуем с ксенцом Александром, сегодня у нашей парафии отбудется первая святая коммуния о 12 године. От 20 до 28 вересня після кожної святої мши вечорове відправляється новенна перед урочистостю святих Архангела Михайла. Сегодня у парафии святого Михайла Архангела о 15 године отбудется святая мша отпустовая, на яку сердечно запрошаем. Все это головное парафиальное свято Матери Божией Руженцовой отбудется у середу 7 кастричника у 19:00, які узначалить ксьондз канонік Юрій Санько, пробаш парафії Найсвятейшої Троїці на Золотой Горці. У четвер 1 кастричника розпочнеться Руженцове набожество. У нашій парафії будемо його відправляти кожен день перед Святою Мшою у 18:20. Пам'ятаємо про слово Марії у Фатімі. Діти, щоденно моліться на Ружанці, як вибрати супокой у світі. На гэтым тыдні припадае першы четверг месяца дзень молитваў о покликаниях до службы Божьей. Первая пятница месяца день молитваў до Наисвятейшего Сердца Пана Иисуса. Первая суббота месяца день молитваў до Матки Панны Марии, Наисвятейшей Панны Марии. Припоминаю, что у нашей парафии распочалась катехеза для детей и молоді. Припоминаю про обов'язок, які батьки сложили подчас розуму, что пообещали, что свои дети выховывают згодно с Божьим законом, как любила Бога и ближнего. А Костел учится любить Бога и ближнего. Так само наши дети удельничали у конкурсе, наши Михайлики удельничали у конкурсе на песни, и так само отримали диплом, подяки за это, что взяли удел. Место не заняли ніякого, но що ще передає. Дякуємо за керування на будову святині, за супольну індивідуальну молитву, за спів явраму літургічну, за вибирання каплиці, так само тим, хто дежурив. Помолимося за тих, хто на гэтым тижні святкує дні народження, іменини, юбілеї, хто чекає на родів дітей. Помолимося за добродеїв, херодавців нашої парафії, так само об нових добродеїв будівництва санктуарія Божої милосердності і за нас, доручаючи кожного поособку Матері Божої Руженцової, а так само за дітей, які сьогодні перший раз приймуть Пана Єсуса у своє серце, Твоєї обороні віддаємося. Святая Богородица, у наших потребах не погашай молений наших, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсюди. Анна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, ты заступница наша,
Сыном Своим нас поjednaj, Synu Swojemu nas naruszaj, Synu Swojemu nas oddawaj. Pan z wami. I z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Święty Archaniole Michale, Держи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, княже войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Амен. Święty Boże, Święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Ojciec, gloria i wojny, wybaw nas, Panie, odnagry i nie spodziewaj śmierci. Zachowaj nas, Panie, my grzeszni, Ciebie Boga prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Błogosław Jezu drogi, tym, co serce Twego mają. Niechaj skarb ten cenny